Чӑваш халӑхӗн ҫулталӑкри ӗҫӗ-хӗлӗнче вырма пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ку ӗҫ хресченсемшӗн чи йывӑрри те явапли шутланнӑ. Сӗтел ҫинче ҫӑкӑр пултӑр тесе пусӑри тыр-пула тирпейлӗн пуҫтарса кӗртнӗ. Тухӑҫа пухма тухас кун чӑн-чӑн уяв шутланнӑ. Тырӑ уйне чи малтан ҫурлапа кӗме ялти маттур, ӗҫчен, вӑр-вар, ҫӑмӑл алӑллӑ арҫынна шаннӑ. Элӗк тӑрӑхӗнче пурӑнакансем халӑхра упранса юлнӑ йӑла-йӗркене аса илсе кӑтартрӗҫ. Ӗҫ-пуҫа ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенчи тапхӑра ҫывӑхлатса кӑтартма тӑрӑшнӑ. Вырмана хресченсем ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа, уява тӑхӑнакан шурӑ, таса ҫи-пуҫпа, тӗрӗллӗ кӗпепе, капӑрлӑх хатӗрӗсемпе тухнӑ, уя ҫитиччен юрӑпа утнӑ. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, вырас пуль. Авкаланать пуль, хуҫкаланать пуль, вырас пуль. Тырӑ пулса ҫитсен ял пушанса шӑпланнӑ. Ватти те, вӗтти те йывӑр ӗҫре кун каҫнӑ. Пӗчӗккисене аслӑрах ачасем уйрах астунӑ. Ялта сусӑрсем те ватӑсем юлнӑ. Патвар ҫынсем никам та яла юлман. Ҫавӑнпа та яла яра-яра килеттӗмӗрччӗ улан-утпа тесене ялта йӗркеллех-и, пушар качка тухман-и, ҫапла-и тесе кайса пӑхсах тӑрса. Тата мӗнпе лашапа, пичкепе тӑр шыв юхтаратчӗҫ, тӑр шыв илсе килсе илсе килетчӗҫ. Вот вот ҫавӑн пек ӗҫленӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Тӑвӑш Юнтапари вырма йӑли-йӗркине курма, хутшӑнма, юрӑ-кӗвӗпе илем кӳме кӳршӗ ялсем кӑна мар, вӑрнарсем те, ҫӗрпӳсем те килсе ҫитнӗ. Паянхи мероприятие эпир мӑшӑрпа, ачасемпе, внуксемпе хутшӑнма кӑмӑл турӑмӑр. Контактра пӑхрӑмӑр Альберт Николаевич ҫавӑн пек ӳкерӗнме чӗнни ҫинчен. Кайран ӗнтӗ хӑй та каҫ еннелле шӑнкӑравласа ячӗ. Килес терӗмӗр, пускилсемпе пӗрле пуҫтарӑнса ҫавӑн пек килтӗмӗр. Хисеплӗ ял-йыш, хисеплӗ ҫывӑхри ялсем, эпир Пуҫтарӑнтӑмӑр та хамӑр ялта пуху туса ирттертӗмӗр. Ҫав пухура вырмара кама малтан пуҫлассине суйларӑмӑр. Кам тирпейлӗ, кам ӗҫчен, кам хастар, ҫав ҫынна суйласа вырмара пӗрмӗш кӗлте тума ҫавна ирӗк парас тесе йышӑнтӑмӑр. Ҫавна тумашкӑн вара ялта эпир Улатимӗре суйласа илтӗмӗр. Пысӑк яваплӑх шаннӑ ҫын Турра кӗлтуса тухӑҫа лайӑх пухса кӗртме сывлӑх, вӑй-хӑват, ыр ҫанталӑк ыйтать. Тыр-пула перекетлӗн усӑ курасчӗ тет. Чӑкӑт хуратпӑр. Ҫӑкӑр касса ҫӑкӑр хуратпӑр. Сӑрине паратпӑр. Пирӗн ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Тулли кашни ҫулах ӑнса пултӑр. Ҫӑкӑр тӑварӗ яланах ҫителӗклӗ пултӑр. Унтан ырми-канми ӗҫ пуҫланать. Хӗвел тухсан пуҫласа мӗн каҫчен тыр-пул пуссинче ҫава ҫурла сасси тӑрать. Хресчен ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр вырмара пилӗк авать. Элӗк ҫӗрӗнче иртнӗ йӑла-йӗркене ачасене те явӑҫтарнӑ. Хальхи ӑру ҫурла, ҫапуҫҫи мӗнне те чухламасть. Ҫавӑнпа несӗлӗсем ҫӑкӑр-тӑварлӑ пурӑнас тесе еплерех асаплӑ ӗҫре вӑй хунине вӗсене те кӑтартса парас килчӗ, теҫҫӗ вырмана тухнӑ кинемисем. Хӑйсем вӗсем пӗчӗклех алла ҫурла тытнӑ. Ҫичӗ ҫакӑ ҫултах пире тырӑ вырма илсе кайнӑ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра подросток тесе шутланса ана виҫсе парса хӑварнӑ, вырнӑ. Кайран вӗсене тыррисене вырса кӗлтесем туса ҫыхса ҫӗмел тунӑ. Ҫӗмелӗсене кайран турттарнӑ. Итем ҫине, итем ҫинче ҫӗмелсене капан туса хунӑ. Кайран капанӗсене каҫпа ҫӗрле мотилкӑпа ҫапаттӑмӑрччӗ. Ӗҫлесе ӗшеннӗ халӑх кӑнтӑр вӑхӑтӗнче сывлӑш ҫавӑрса илет. Вӑй пухмалӑх уй-хиртех пӗҫернӗ пӑтӑ, пӗрле илсе килнӗ ытти апата ҫиеҫҫӗ. Тӑвӑш Юнтапари халӑх канма ларсан та вырма пиркиех калаҫу тапранчӗ. Колхозра ятарласа комисси тӑватчӗҫ, ҫав тырӑна мӗнле вырнине пӑхса ҫӳретчӗҫ. Вара ҫав пӑхса ҫӳресе кам лайӑх вырнисене мӗн, мӗн кӗркунне вара парне паратчӗҫ. Вот ҫав метр ҫурӑ, ик метр ҫитсе паратчӗҫ. Вӑл та питӗ паха парне пулнӑ, уншӑн шутра хӗпӗртенӗ. Колхоза пӗрремӗш трактор килни те аслисен асӗнче савӑнӑҫлӑ пулӑм пек ҫырӑнса юлнӑ. Сӑмах май, тӗрлӗ тӑрӑхран пухӑннӑ халӑх вырмана пикеннӗ кун та уя техника пырса кӗчӗ. Трактор музейӗнчен илсе килнӗскер иртнӗ ӗмӗрти вӑтӑрмӗш ҫулсенчи. Ӑна юсаса ҫӗнӗ пурнӑҫ панӑ. Паллах, ҫак питӗ йывӑр ӗҫ. Ӗмӗртенпех хресчен ҫак уйсенче тухса асапланнӑ темелле ӗнтӗ. Ну, вӑтӑрмӗш ҫулсенче яла хурҫӑ ут килме пуҫлать. Вот эпир паян ҫакна кӑтартса патӑмӑр. Хурҫӑ ут хӑй кӑна мар, вӑл хӑйпе пӗрле тата ҫавӑн пекех жатка илсе килнӗ, ҫавӑн пекех ял ӗҫне механизацилеме пулӑшнӑ тесе калас килет. Уйрӑмах тав сӑмах калас килет паян хутшӑннӑ ӗҫченсене. Питӗ интереслӗ, кӑмӑллӑ пулчӗҫ ҫынсем хӑйӗн пысӑк кӑмӑлпа ӗҫлерӗҫ, юрларӑмӑр, савӑнтӑмӑр. Татах та ҫын пек мероприятисем ирттерме палӑртрӑмӑр. Ӗлӗкхи ӗҫ хатӗрӗсем те аван сыхланса юлнӑ Элӗксен. Пухнӑ тухӑҫа ҫийӗнчех ал арманӗпе авӑртса пӑхрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.